sagalo kandak. Maaf. Dek kami goyang apo lagi? Oke, oke, tu goyang tu mantap, mangko inyo dibawa dek Tok Iduang. Bapak Lenteng. Ari ndak pandai bagoyang lo. Goyang, oke. Goyang ado dah gadok ndaknyo. Nah, kalau goyang tu di bawah, pokok ndak jadi pentas kalau bagoyang. Dari Palembang. Masih membasah luka yang dulu pernah kau cinta. Kau sayat kembali di atas derita lama. Tak pernah menjadi impian, dan hitam bukanlah harapan. Air mata mengenang percintaan yang kini tinggal kawan. Masih segar di ingatan kenangan kita bersama. Cinta yang telah berlalu, ku simpan jadi sejarah. Pada pasal dari Jamila. Untuk pokok kalau kata. Kita raso dah godok, dah tajam lamanya. Kalau sempat si Yuke bisuak naiak di Galo Gandang, nan pitih kotak jan dibagi ka Yuke, honor lah ado urang Bandung, kan? Nah. Benar kata pujangga, selasih kusangka mano, yang kusangka kau daun serai. Alhamdulillah, tarimo kasih Ujan Rinai. Nah, panitia dulu Ujan Rinai, jo lepeh kandak tamuik, tapak tangan jo nagari Galo Gandang. Tarimo kasih. Itu kato kini sajo, bisuak ko honor panuah untuak ambo. Baitulah nan sabananyo, itu pandai-pandai Ujan Rinai sajo. Kak Lia, kalau honor Kak Lia, tantu kau Ujan Rinai ka dapek. Minta tak mungkin ka nan lain. Daripada saya. Sungguh menyayat hati. Tapi so ado taruh nah, guys. Mohon maaf, maaf nah sakadang-kadang, Pak Lenteng. Kalau kami yang dak tanya, kalau nan balaki tu disubarangi, tu kadang doso. Kami yang oke dengan kami tanya. Oh, apa Lenteng? Rinduilah aku. Ndak baa, kalau sekadar bahagia. Atau sekadar mencintai dan menyayangi, ndak baa. Dan punya harapan untuk memiliki. Kita ndak ada. Batu karas, ya? Lirik lagu Benci Kusangka Sayang. Numpang lah, Pak. Numpang lama, Pak. Kalau kami dari Galo Gandang yakin sangat, sabab lah nampak buktinyo dek kami, kalau Yuke tu lah ado nan magiah honor. Yakin kami. Benar kata pujangga, selasih kusangka mayang-mayang, kusangkakan daun serai. Orang benci kusangka sayang, namun diri tak merasa, tapi apakan daya. Maaf, Parlente, kasih. Salawik salamo ko dari Dajon, dapek dek Nami Jantinai. Kami memang abih-abih digurau, tapi bukan baniat untuk memiliki, hanyo sekedar basadakah. Kok ka basidakah, rancaklah kamu saji, baitu bana Daud Jantinai ko agak. Alah dialiadah, oi tampek pamawi pancang nan lamo, oi takana juo. Kok jadi iyo yungkek dibao, den doakan nagari Galo Kandang patuih-patuih, baitulah bana sumpah denai Dagodok, cubolah bao yungkek di malam Jumaik tu. Oh. Aku tak buliah yungkek bao. Apa den? Wah, aku nak den. Den nan bintang utamanyo mah. Kalau yungkek tu kasek, den mulus ngah. Ah, maaf. Kalau dek kami maaf. Itu samo istilahnyo anjing manggonggong kapilah yang lain. Kasia sumpah sahari ka urang Galo Kandang, alamaiknyo lah jadi dek kami. Indak ngaruh dek kami. Oh. Ma, aponyo ya? Sambuangnyo sanggikonyo. Kadai, kalau ndak mana dapek undangan ka Galo Kandang, jo kamanakan, sakadar pai bagurau, honor kamanakan. Tidak gurau, ndak balendang. Pai bagurau, kamari mudo. Kenang-kenanglah. Ambo inok, ambo manuang-manuangkan kato Jantinai sabanta. Basidokah, bialah pambayang ambo lain, nan lain tu basidokah, dan ambo iyo tu bini je. Ah, kalau dek ambo, maaf Jantinai, jujur. Kalau dek Damali Mudo, dek ambo iyo jariah manantang buliah, nan lain bialah basadakah, dek ambo iyo untuak mamiliki. Ah. Sari, kalau untuak yungkek ka Galo Kandang, kami memang suko jo goyangnyo, tapi nan bakandak bana bukan kami, nan ka mambayia honor panuah tadi tu, ado tak? Ah, aponyo? Hari lah jadi bakiriman. Ah, Damali Mudo. Kalau soal sedekah ka basedekah, rancak ka musajik tu wajib. Kalau ka bini urang tu